Yes. Yan guys, oh. Pino guys. Matis guys. Apaw. Luya. Luya. Balik sa palatas. Oh. Ansi. Lagayan guys, maliit yung ano natin guys. Ayan guys, oh. Maliit yung lagayan natin ng guys. Mo ni tinatawag na sinuglaw guys. Ano yan guys? Ito yung pinali guys, oh. Ito yung pinali guys, na kinilaw guys, na ilupin guys. Ano yung pang pinali guys? Ano na ang kinilaw guys? Di mo na matawag yung sinuglaw guys, yung walang kinilaw guys. Babad mo sa suka yung ano. Sili. Oh. Ayos na yun guys. Laway talaga ako nito guys sa vlog guys, kaya ginagawa ko guys. Sinuglaw ba guys ba? Liit kasi yung lagayan guys, at malaki pala, marami pala. Suka guys, wait na. Dalawang lang guys ba? Tama na. Tapos Asin. paminta guys, durog guys. Nap. Tama yan, tapos suka siya, yung kunti lang. Nah, ito. Lagi.